استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه على ما نوى به شيخنا الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala halaman 5. Kemudian setelah Imam Ghazali menjelaskan di antara ilmu yang bermanfaat, satu semalam adalah ilmu yang menambah kita takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada wani kada sembahyang, kada wani kada puasa, kada wani maksiat lawan Tuhan. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat itu menambah hati kita malihati lawan aib diri sendiri, bukan malihati aib orang. Tiga, ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang maulah kita ma'rifat dengan ibadah yang kita gawi. Makin beribadah makin pinandu, makin mahamba lawan Tuhan, makin paham lawan gawian Tuhan. Yang keempat, ilmu yang bermanfaat, ilmu yang maulah kita berkurang mencintai dunia, bahkan kada lalu sama sekali. Yang kelima, menambah ilmu yang bermanfaat itu supaya kita ketuju lawan akhirat, surga. Dan di surga kita berharap bertemu dengan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, yang keenam, ilmu yang bermanfaat itu adalah membukakan lawan hati kita dengan apapun yang maulah amal kita tadi cacat, yang maulah amal kita tadi kada diterima. Itu ilmu yang bermanfaat. Terakhir yang ketujuh semalam, orang yang belajar ilmu, ilmunya bermanfaat, orang itu akan mengetahui tipu daya syaitan nang maulah inya terjerumus jauh daripada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, jauh daripada jalan siratal mustaqim. Makanya kita setiap hari membaca ihdinas siratal mustaqim, bahkan ditambah lagi sujud munkawa 7 kali, sujud terakhir kita sembahyang. Nah, itu ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita mengaji di mana aja dapat ilmu nang kayak Imam Ghazali sampaikan ini. Karena itulah ilmu yang bermanfaat. Nah, terus dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, wa hadzal fan minal ilmin nafi'. Artinya, dan fan ini, pelajaran inilah termasuk daripada ilmu yang memberi manfaat. Artinya Jersidin dalam kitab Sidin ini nang di Melayu akan oleh Syekh Abdul Somad Palembang, disinilah ilmu bermanfaat itu tercantum. Nah, jadi kita malam Sabtu belajaran seminggu sekali sudah dianggap kita menuntut ilmu yang bermanfaat.
Nah cirinya tinggal kita kena ilmu tadi bermanfaat kadanya apakah berhasil kita mengaji atau kada. Nah, oleh karena itu mudah-mudahan yang masih sekolah pertahankan biar sekolah, pertahankan. Ada juga lagi binian nang hendak lawan pian, pian aja nang berpikir kawin orang ada hendak lawan pian. Karena dulu man sobaro nala matamanna. Insyaallah ujar guru saman bapandir lawan guru sekumpul bapandir lawan murid-murid sidin amun nyawa alim kada kabutuhan yang ngajar, kada kabutuhan. Mudahan alim berataan sandang aja dulu ujian sekolah. Ujian sekolah bukan hanya ujian tulis tapi ujian kehidupan, ya kah? Harta benda terkadang kada berataan nang sugih, belum lagi bebinian wayah ini pina baaksi benar, ya kah? Maka pondokan ini jarang berselawar mun betapih dasar betapih ujurnya betapih itu bang. Jadi amunnya tak angkat suanang nang di dalam tapih itu nya tak kau berdirinya mencungit selawar kada. Nah tahan ya dulu ya kalau lah. Masya Allah nih orang-orang yang menuntut ilmu asal bujurnya nuntut ilmu insya Allah inya kada tergoda lawan nang kakaya itu. Jadi bertahan pian nang masih sekolah. Bertahan sampai jadi apa? Haruskah bisa berceramah? Kada mesti harus bisa berceramah, kada harus jadi tuan guru nang keliling ke sana kemari nang khutbah saben hari. Orang saben minggu aja Jumatnya saben hari khutbah. Kada harus aja itu, kada. Orang yang sekolah pesantren 7 tahun, 13 tahun, 20 tahun misalnya pesantren bulik jadi apa? Jadi ulama harus berceramah lah, kada. Bisa jadi ulamanya pangkatnya nabi, ulama lazim maksudnya pangkatnya nabinya kada bisi murid cuman mau ditakuninya tahu dan dapat. Orang ini kau menjaga dirinya sendiri bahkan kau menjaga keluarganya. Ada orang yang lebih kawa mengajarkan ilmu yang dituntutnya tadi, ilmu bermanfaat tadi, keliling ke sana kemari berceramah berdakwah jadi tuan guru mengajar di pesantren, ya kah? Itu namanya makom rasul. Ada amanah nang embennya kata apa memintarakan orang ma'alim makan orang nang tadudini pulang supaya dapat ilmu bermanfaat. Nah sampai ke situ kada gampang buhan pondokan nih, buhan talibul ilmi. Jadi mudah-mudahan kita doakan yang masih sekolah di pondok pesantren atau kuliah mudahan tahan. Walaupun bebinian loh ini kinclong. Nah mintu aja sudah pian aja lagi mata bertunduk aja angkop yang listrik guru aja. Maka mun sudah ngintu berdiri idza qamal zakar amiyal basar. Bila nyata zoom mata ini kita melihat lagi asaraum ngapakah ya Allah asa kada tupang nang lain padanya. Mudahan tahan ya Allah, tahan ya dulu. Belanya pina di WC ketek lo kepalanya nyongget di WC misalnya nih, ketek dulu, hadang dulu lah gitu. Dikhutbahi dalam WC hadang dulu lah tak dinya beludah ngocok malamnya. Allah tahan nih. Maka saben subuh nih bangun berdulu pada petuanan minta berdulu pada petuanan jam 3 bangun dehnya nang petuanan jam 6 jam 7 sama ada ya kah tahan nih dulu ya kah. Kayak pajar menahaninya Nabi melajari amunnya kita menahani nafsu hendak kawin tadi karena kita menuju sesuatu yang penting ditahani. Kayak apa caranya? Nabi mengajari puasa Senayan Kemis. Nah puasa ya pondokan nih apalagi baru tapi ada juga misalnya
mie ketiami usbuntu bawa puasa senayan seminggu sekali barang senayan atau Kamis barang seminggu sekali manahani ini nang model sudah bergejolak anak keluar kita hani. Nah itu cara pertama. Yang kedua bagus saya dibawa olahraga lari pagi misalnya ya kan, ada guru aja lari pagi makin banyak pilihannya, nah jangan digawe. Orang olahraga mengurangi hormonnya menambah. Mangkat barbel kada bisi barbel gayung ya Allah isi banyu barang ayah kalau mencari paluh mengurangi hormon atau olahraga nang di banyu pokoknya wah ini bubuhan nang di pinggir banyu nyaman nih olahraga ya bilanya orang pokoknya tuh jer anu uratnya model kancang jadinya atau di mau kacung ini bujuran makanya nyaman udah mau kacung jer adanya kayak itu bang artinya kawat ditahan minta tuh di sungai Timbukan situ kah pokoknya bolong buahnya nih mulai atas jembatan bila tertajun ke bawah waluh putih ya saya burit dong kayakannya nang sekong waluh pirang ya awaknya letak waluh habang dia pulang jadi waluh habang kayaknya bisul bangkak. Nah bagus saya kalau dicari-cari aktivitas yang maulah kita kada tapi mikirakan apalagi mau yang di laut tuh nah pokoknya yang di laut tengah kasih tuh ada nafsunya lagi nang hilang orangnya nang hilang. Nah jadi mudahan kau menahan nih nang sudah lulus bang hendak kawin ayo cari gemat ya Allah. Kayak apa jar supaya lakas kawin guru jar lakas sih datang lawan jangan berpilih awan berpilihnya tay lambat aku hendak jar buritnya gonol susunya gonol rambutnya ikal mayang matanya galak taning mengumpang parang bibirnya seksi wah ilatnya tipis dagunya belah dua kayak apa dah dagu belah dua kayak apa pian mau mencari nang kahandak pian kada mau dapat cari nang mana nang hakun non sorang itu nang dicari mau sorang nang kayak tempurung ya Allah sabak moha jangan lu pilih nya bilanya sudah malam pertama apa aja lampu udah kelihatan muas udah kelihatan muas aja lampu atau menyak perlu nongkar gambar artis nang pina muas tempel ke muanya situ nah gilaan dulu yang jari ya itu nah ya kah Allah ini nah ilmu ini nah perlu kita pertahankan jangan sampai hilang jangan sampai kadada lagi nang merusakkan karena amunnya hilang sudah nang bungol-bungol ini nang tampil amunnya nang alim kadada lagi orang nang belajar kadada lagi nang tampil di hadapan orang banyak kita nang jahil bapak tua memberi hukum sakahandaknya hukum. Nah jadi mudahan alim bertahan buhan pondokan nih. Terus artinya ilmu yang tersebut di dalam kitab Bidayatul Hidayah ini yaitu daripada ilmu yang memberi manfaat. Nah, di sini karena dikisahkan ilmu-ilmu yang memberi manfaat tuh kayak apa penjelasannya. Semalam sekadar muqaddimah pendahuluannya, tahu dulu kita seperti yang hamba sebutkan di dalam kitab ini. Dan demikian lagi ilmu yang memberi manfaat itu tersebut di dalam kitab Minhajul Abidin bagi Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Nah dalam situ ilmu bermanfaat juga. Dan demikian lagi yang disebutkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin
kitab Ihya Ulumuddin juga di situ ilmu yang bermanfaat juga. Nah, patut tuh dituntut. Dan demikian lagi yang disebutkan di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin, kitab Arba'in 40 pembahasan masalah tauhid dan cabang masalah dasar-dasar agama. Nah, itu ilmu bermanfaat juga isinya. Dan demikian lagi yang disebutkan di dalam kitab Mukhtasar Ihya, ya kah? Kitab Mukhtasar Ihya itu Imam Ghazali juga, ya kah? Ilmu bermanfaat juga isinya. Dan demikian lagi sekalian ilmu tasawuf itu yaitu ilmu yang memberi manfaat di dalam dunia dan di dalam akhirat. Nah, jadi ilmu ini banyak sekalinya lah. Jangan sekedar kita menuntut ilmu 2 kali setahun. Atan maulidan orang ceramah lawan Isra Mi'raj 2 tuh jadinya pernah mendengar ilmu. Itu pun sebenarnya mereka itu berdakwah, kita mendengarkan tuh hanya mustami' karena hanya dengaran. Banyak lagi ilmu yang harus kita tuntut. Atau misalnya mendengarkan khutbah Jumat aja seminggu sekali. Nah, kada kawa kita khutbah seminggu sekali, di situ ilmu jernya. Nah, kada kawa kita cari waktu untuk kita menuntut ilmu yang bermanfaat. Cari gurunya juga, jangan gurunya itu kada sing sembahyangan. Ampihan kita sembahyang di sini. Kenapa guru jadi ampihan sembahyang? Tamat sudah. Kenapa guru jadi tamat sembahyang? Bah, kita belajar tauhid. Allah memberi kita surga dan memberi kita neraka. Tasarah sidinai kita sembahyang gak kadakah mun sidin hendak surga mun hendak neraka kan ya kayak ini bungul jadinya putus asa, menyerah sebelum berperang. Ya ini orangnya putus asa. Ini pangkawanan iblis kena ya kayak itu. Iblis itu orang yang putus asa, padahal rahmat Tuhan tuh luas, cuman nya kada hampir bertobat. Kenapa? Nya putus asa. Saat kali akan dia iblis, aku hendak membanyaki kawan kena di neraka. Surga ya surga, neraka nyamannya kayak itu. Ya Allah, mudah-mudahan kita jangan tetamu guru nang kayak itu. Maka kita nih dasar pengoler dahulu tetamu guru nang kada bersembahyangan. Nah ini pas gurunya nya. Ini nang bujur-bujur guru, nang bersembahyangan tuh kada sampai lagi muha nyawa. Kasian lah, maka nang umpat-umpat nang kayak itu pian itihi jatiringnya bujur-bujur. Orang nang S1, S2, S3, S cendol. Nang umpat nang ada bersembahyangan. Tuan gurunya berhuma aja. Kita harus bersembahyangan lagi ya. Berhuma. Aku semalam dapat wahyu dari Allah Ta'ala. Di mana dia dapat wahyu? Tengah perumahan. Allah. Ayat apa nih? Ayat Sawahi. Orang kan Madani, Madinah turunnya. Makiyah di Mekah turunnya. Nih Sawahi. Tak ada digetah-getahi tak? Ayat getahi. Allah. Disawit. Sawiti. Jangan tumpet tengah itu kita ulang kita jadinya bujuran kan jok kata karuan ya bener sapi itu sapi itu sembayangan banyak juga surga di sapi neraka inya kau pandir kayak itu sapi nih umum kita lain ada ngarannya hukum taklif atau mukallaf. Diberarti kita ada sembahyang, ada puasa, ada berzakat, mun ada duitnya hartanya, puasa ya kalau apa berhaji. Nah mudahan. Dan dari karena inilah kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani rahimahullahu taala di dalam kitab Al-Yawaqit wal Jawahir, ia nukil daripada Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam Ihya Ulumuddin. Nah, lihat Syekh Abdul Samad Palembang mengajarkan kita buka aja sidin kitab-kitab ulama, buka aja sidin kitab-kitab orang saleh. Hargai mereka punya pendapat, hargai mereka punya ilmu, jangan disembarangakan, jangan kada dihiraukan.
ya kan, menghargai pendapat orang itu lebih baik daripada kekerasan bahwal berdebat, ya kan. Imam Malik lawan Imam Syafi'i kan beda pendapat, tapi mereka tetap menghormati satu sama lain. Kalau bang Imam Malik Syafi'i kamu harus sempat aku pun kadang kan tempeleng kada kayak itu. Imam Malik Imam Syafi'i pun punya pendapat dan kada menghinakan lawan Imam Malik. Guru kan Imam Malik gurunya Imam Syafi'i, guru kan mau kedompat ulun kan mau tinggal aduh Syafi'an besok neraka aja, wah ada kayak itu. Kada kekerasan, lana a'maluna walakum a'malukum, hargai pendapat orang, apalagi ini pendapat ulama. Jangan sampai kita bahwal gara-gara nang seikong ada nang bakunut, nang seikong kada bakunut, bahwal subuh bahwal bakunut lawan kada bakunut sampai jam 6 habis subuh, nyawa kada subuh tuh nang bungol. Ya kalau berdebat kada bakunut lawan bakunut gawi keduanya. Nang bakunut jangan menyambati nang kada bakunut, nang kada bakunut jangan menyambati lawan nang bakunut. Sama-sama dua itu bujur. Nah minta aja hargai pendapat orang lain, bilanya kita hendak minta dihargai. Minta kalau kita musyawarah aja. Imam Ahmad bin Hambal menghargai lawan pendapat nang lain. Apalagi dasar bujur kita nih alim kada, tuan guru kada, sekolah pesantren kada suah, tuh gini numpak berdengar aja di kampung. Artinya bungulun ada bungulin fawatan kita nih bubungulan, ada orang soleh, ada orang alim, punya pendapat, punya hukum, punya kata-kata yang bagus, pakai bang, hargai bang, ya kah? Jangan berbual, nah minta aja sudah. Apalagi menyambat, kita harus kembali ke Quran dan hadis. Nyawa bisa lah baca Quran, kawalam baca Quran itu bahari kada berbaris, kada titik, kada berbaris, kada titik. Ayo kayak apa membedakan itu mun kada ulama nang pelajari titik 3, titik 2, titik 1, titik 1 di bawah dibarisi pulang nahu sorab main memaham pulang mantik balagah. Ayo kayak apa kita memaham mun langsung ke Quran dan hadis kita ada membaca juga tuh gin sebuting jadi isi hadis innamal a'mal binniyat, innamal a'mal binniyat, dalilnya innamal a'mal binniyat. Itu jadi bawa ke sana kemari, kembali ke Quran dan hadisnya hafal sebuting membawa kembali ke Quran dan hadis. Hargai bang ulama. Oleh karena itu kalau kita mengambil pendapat ulama, kita sudah sama mengambil pendapat Quran dan hadis, karena Quran dan hadis sudah dipaham oleh para ulama, disepakati mereka kayak ini hasilnya. Nang seikong ke 7 padas, jangan menyambat ya nang kada ke 7 belombok, bah jar kada laki ini nek, kada ke 7 padas bencong, jar nah, ayo nang kada bahkan lombok kalau menyambut ini hantu tambunau lombok dihentuknya aja nah pakalahi lomboknya tak hambur supnya dimakan ayam, sup ayam jadinya cakap makan ya Allah. Huwal Allah ada remi juga huwal ya Allah, ada remi nang seikong ketujuh maulitan. Ayo teruskan nang seikong kata-kata juga maulitan. Amun kedua-duanya mereka memang punya dalil, sudah kelas selesai kisahnya, jangan lagi dibuka-buka. Nah apa maulidan bid'ah, bid'ah. Nang saya kumlong kan usah maulidan nggak boleh memuji Nabi berhimat, nah itu syirik pakapiran nyawa. Anjangan urat dulu nih. Nang bermaulidan itu juga kan usah mengarasi, kan usah dibawa. Narasi kita maulidan kan ada bermaulidan nyawa udah sodok. Ngeri benar ini. Aduh saya biar itu buka hatinya kayak apakah ngajakannya berkawan dua rame ya Allah.
Nang ini punya dalil, nang ini punya dalil. Ini Quran dan hadis yang disepakati ulama, ini Quran hadis yang disepakati ulama. Sudah bentuk, artinya jangan tumbur, itu aja, jangan tumbur. Kita nang Maulidan ini punya dalil, ya Allah punya dalil. Sahabat Nabi Abu Bakar As-Siddiq berkata, barang siapa orang yang menyumbangkan hartanya untuk acara maulid Nabi, menyumbang harta untuk acara maulid Nabi, maka orang itu akan menjadi kawanku di surga. Itu kata Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Jikalau imannya ditimbang dengan umat Nabi Muhammad seluruhnya, kalah seberatan manusia dapatnya iman Abu Bakar. Allahu Akbar. Kecuali Nabi dan Rasul, bang, ya kah? Itu harap lagi. Sayyidina Umar berkata, barang siapa memuliakan, membesarkan maulid Nabi, inya beracaraan di rumahnya, bermaulidan, bermakanan, menyembelih sapi, menyembelih ayam, menyembelih talu disembelih untuk membesarkan maulid Nabi, maka orang ini, kata Sayyidina Umar, sama menghidupkan agama Islam. Berarti orang ini sudah berdakwah dalam agama Islam. Untungnya bukan pemaulidan, maka kanyang pulang, ya kah? Allahu Akbar. Kada hakun lah pemaulidan. Sayyidina Utsman minta juga, barang siapa orang yang menyumbangkan hartanya untuk acara maulid Nabi, dari Sayyidina Utsman nih, untuk maulid Nabinya mau menyumbang, maka orang itu seakan-akan pahalanya umpat perang Badar dan perang Hunain. Artinya orang ini umpat lawan Nabi, membela agama Islam. Bukan kita maulidan nih, membela agama Islam kita sama perang. Bukti perang apa nah? Menapakan di bangkak tangan biar utas sih kalau lagi masuk keluar kada kawa, masuk kada kawa. Lagi lama dulu, semangat nih ya. Allahu Akbar. Terbang aja lagi kasihan. Bupacahan lagi ada. Nah itu Sayyidina Utsman. Sayyidina Ali memandir juga, barang siapa membesarkan, mengagungkan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu diwajibkan mati dalam keadaan beriman dan masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 4 sahabat yang paling utama di sisi Rasulullah membela maulid itu begitu besar manfaatnya, ya kan? Sahabat Nabi, ashabi kan nujum fa bi ayyi muqtadaitum ihtadaitum. Bilanya kita mau mengompati para sahabat, insyaallah dapat kebenaran. Apalagi kita punya dalil sudah. Pernah bermimpi seorang aulia Allah ditemui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau orang bermimpi Rasulullah itu pasti benar. Man ra'ani fil manam fahuwa ra'ani. Maka orang itu dasar bujur melihat aku. Kada dudustaan bila memimpi Rasulullah, dasar bujur itu Rasulullah. Fa inna syaitan la yatamassalu fi surati. Syaitan itu kada kawa menyerupai dengan rupa aku, itu kata Rasulullah. Nah, aulia ini mimpi Rasulullah. Kahimungan. Rasulullah pun berkata, mengatakan kepada aulia tadi, wahai hambaku, wahai umatku, tahulah ikam, orang yang mengadakan acara maulid Nabi, membesarkan maulid Nabi, walaupun inya tadi membesarkan, membantu hanya dengan sedikit kerjaannya, hanya sekedar menyatuk paku aja, paku gesan dinding beginian maksudnya, tang sekali aja menyapu, sekali tes menyapu nih sekali aja, kerjaannya halus saja, tapi untuk maulid Nabi, maka orang itu akan aku balas, kata Nabi. Inya masuk surga, abahnya masuk surga, mamanya masuk surga. Mudahan kita surga berataan. Nuntungnya. Jadi pun ada acara maulid menyumbang kita misalnya, sama itu hadiahnya dari Rasulullah. Kenapa ya? Allah nang hendak. Insyaallah lah. Kita besarkan tuh bang, belum maulid Nabi ini. Kalau kawa kita baju hanyar, ya kah? Mun kada kawa hanyar rapi barang.
Nih Allah, baju betahi amat tuh kolon manan tahi manan sadang ya Allah lah kumal kita setrika karena kalau nyetrika anak buah bental atau buah tilam duduki seminggu rata tak kalau baju apa guru aja ya sarah biarnya sih tak maulidan baju putih ini untuk memuliakan. Karena tambah ingat, insya Allah minggu malam Sabtu yang akan datang kita di sini acara maulidan kita baca Simtud Durar mulai awal sampai habis insya Allah. Ya kah? Siapa yang dia undang guru jar? Kita kan mau undang siapa? Pokoknya kita mudahan Rasulullah hadir. Gurunya kayak apa kan diundang kak guru jar harus sebuah guru gitu dulu kita di masjid deh ya Allah. Nah kita pemaulidan aja tunggal barangnya 4, 5 rambai syair kah ya Allah 4, 5, 9 no. Pokoknya kita pemaulidan dan karena kebetulan waktu malam Sabtu itu kita manakib jadi kita baca manakib dulu sebelum acara maulid satu mat ya kah 10 menit doa hanya kita mulai maulid Simtud Durar. Ada yang datang misalnya kita suruh ceramah bisa juga ya Allah. Kalau ya guru dari mana kah datang dari kutub selatan paling kutub selatan ya kah. Jadi mulanya acara maulid celah di sini atau di masjid kena paman-paman juga nih. Nah panangpian bawa ke acara maulid itu semuaan berberakat sampai yang pian membawa duit itu kau jadi berpikir tadu sakit mandak di burit ulun nih dosa kalau pian anak mandak duit di bawah burit guru jar supaya takan tuti supaya banyak berakatnya ada anak di kantong niat akan ya Allah ya Rasulullah ini duit ulun ulun bawa ke acara maulid pian udah ini kau menarik duit nang lain 20.000 50.000, 100.000, sejuta lah biar lebih pikir kenapa Pak? Pokoknya apa nang pian bawa semuaan berberakat. Selama duitnya ada di kantong pian atau pian andak di epok pian atau pian andak di lemari pian, insya Allah pian kada bakalan duit itu habis. Bujuran orang itu kada bakalan kehabisan duit, apalagi kesulitan duit. Genyai kesulitan pepuyu bisa ya kalau ada ini wujudan lah kada mahala buyur itu ada ini wujudan itu berkat maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bermakanan lah guru jar ya apa menjawabnya ya makan di lebihan di rumah kalau kau pindah kada ada makanan mah ya apa atau singgah ke warung dulu barang orang asrakal hanya datang. Artinya murni ada insya Allah kita bermakanan tenang aja biar barakat maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam non pian ragu bahwa seorang nasi goreng kasih tuh nasi kuning kah nasi kabuli kah nasi semen kasih tuh cara piannya pokoknya apa nang pian bawa semua itu berakat itu aja sudah semuaan berakat banyu telah banyu mon pian ingat bahwa banyu kena mandak di mana aja kalau bisa dibuka sini kita bapak kalau pian terbalikan di sini kena banjiram biar di muka pian anak pak andak setiap air yang dibacakan maulid Nabi maka banyu itu akan mampu menyembuhkan segala penyakit syifaan min kulli da. Ini takan pian sakit kepala tarus jar minumi banyu itu insyaallah akan minum udah sakit dulu penyakit kista, penyakit stroke, penyakit kurang duit. Nah, ya Allah, sarah biar ini takan situ. Anak di muka biannya, tapi hati-hati mun asrakal kalau tasipak hilang berakatnya. Ada kombo ember kita aja bawa, ada bapak. Di sini banyu di sini biar mau bulik apa kita. Motor aja. Sarah biar tahan setahun tuh. Pokoknya acara maulid di sini kah? Di sini kita maulid di masjid malam apa atau malam Kamis ya kan? Malam Sabtu di sini, malam Kamis kita di masjid. Pokoknya bawa aja anak pian bawa semuaan jadi berakat anak bawa cucu bawa kai bawa nini bawa rumah bawa juga kawan semuaan jadi berakat wujudan. Apa lagi?
rame lah bulan Maulid Nabi ini, pokoknya pian rame itu bang. Nang nyata kada kelaparan, lu kau aja kada masak malam sekali ya Allah. Lagi bulan pemaulidannya mah harap nanya. Tapi insya Allah apapun maulidnya, maulid sekumpul kah, maulid Habib Syekh kah, maulid Tuhan mana kah, yang penting kita sama-sama memuji, jangan betunjukkan berhinaan. Apa itu bebes-bes mana aja guru sekumpul kada itu bangsat nih. Mana akhlak guru sekumpul pian memakai maulid guru sekumpul akhlak sidin mana? Nah Habib Syekh mintunya apa aja gitu kalau jadul lalu sekumpul aja nang di bawah dah boleh kami nah ini banyak modalnya nukar bus nukar ini nukar itu bukan miskin miskin bisa sambatan karena ada kita sama-sama memuji Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita datang ke maulidan tuh di tengah jalan kita berjalan itu kita sudah ditulis seperti orang yang mendatangi kebun surganya Allah Subhanahu wa taala. Berarti orang yang hadir di Maulid Nabi sama orang itu hadir di taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang ini berada di taman surga, insya Allah masuk ke jalan dalam kena. Dan kita ya Allah surga bertaan barakat Maulid Nabi. Dan mau kawan juga bantuin apakah ya kalau biar 100 rupiah misalnya kita atau menyapui masjidnya atau menyurunginya sorong sintak bersurung sintaknya makannya membantu apakah itu dicatat Nabi inya abahnya mamanya masuk surga bigari hisab. Sayyid Ahmad Zaini Dahlan ditanya, guru apa pendapat pian tentang Maulid Nabi? Pendapat pian tentang Maulid Nabi ujar sidin bid'ah hasanah. Sidin membijaki orang yang mengatakan bid'ah. Arti bid'ah kadada zaman Nabi memuji Nabi. Nang kaya kita wayah ini kadada ajarnya. Ajar Sayyid Ahmad Zaini Dahlan bid'ah hasanah. Bid'ah memang kadada di zaman Nabi, cuman bagus saja. Idza ra'al muslimuna hasanan bahwa indallahi hasanun. Amun menurut orang-orang saleh itu bagus saja, orang alim menurut orang alim bagus saja, berarti menurut Allah itu sudah bagus. Mikrofon bid'ah zaman Nabi adalah mikrofon, tapi bagus saja kita pakai menurun ke dalam mikrofon. Fayat uciak apa guru tuh jer bungulan lalu jar ke majelis ini majelis gilaan ya yang ada mikrofon. Alhamdulillah ada mikrofon. Bid'atun hasanatun. Lampu bari pakai opor, ayo kendaraan biar menyambit juga pakai onta biar tulak yang 2 hari 2 malamnya sampai ke majelis mulai beti-beti sana tembokan bawa unta diol sampai ke sini begana sebelah burit. Ya kan? Jangan bicara bid'ah kita, bagusnya yang kita bicarakan bagus aja. Bahkan kata ulama batin, ulama tasawuf mengatakan apabila ulama yang mengerjakan, orang wali yang mengerjakan, orang saleh yang mengerjakan, itu sama Nabi yang mengerjakan. Karena di awak mereka ada nur Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wali yang mengerjakan maulid berarti tanda Nabi mengerjakan maulid. Orang saleh mengerjakan maulid itu tanda Nabi mengerjakan maulid. Karena Nabi kada pernah mati, Nabi kada pernah meninggal, Nabi selalu hidup. Hayyun fi kulli zaman wa makan, selalu ada. Itu orang nang kasyaf. Jadi kada ada istilah bid'ah karena Nabi akhir zaman mulai sidin lahir sampai hari kiamat kena itu Nabi selalu ada, selalu hadir. Berarti kada ada bid'ah. Mun nabinya ada aja berarti ini masih zaman Nabi lagi. Nabi akhir zaman. Mudahan sampai ke situ kita melihat nurnya baginda Rasulullah terang benderang bagaikan matahari di siang hari dan rembulan di 15 hari ke-15 lebih terang dari itu. Melihat kita nyemang aras juga bid'ah jangan. Sudah dah bawa makan bakwan aja harus dikarasi lagi. Kada boleh berterbang ya di masjid bujur. Terbang di masjid itu biar bigarakan. Tarabangan di masjid nang kayak kasih siur, ada boleh.
Mana dalilnya? Dalil aja dalilnya Allah. A'linun nikah fil masajid wadribuhu bid-dufuf. Sebarkanlah, siarkanlah kamu ketika nikah di dalam masjid nang bagusnya, dan ketika nyawa nikah di dalam masjid wadribuhu bid-dufuf. Cakoknya terbang situ iman. Mana dalil? Boleh berterabangan di masjid. Ya kalau tong timbang. Ya kalau itu zaman Nabi, ketika Nabi hijrah datang ke Madinah, siapa yang menyambut? Yang menyambut bubuhan Madinah bebinian pakai tarbang. Tapi tarbang udah kayak gitu, wah ini bang tarbang Arab bahari kayak apa kada tahu kita. Dan syair yang dilantunkan adalah tola'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina mada'an lillahi timbung. Ini bukan binian bertarbang nih. Nabi kada menakur berarti bujur aja. Nabi kada menakur orang bertarbang. Ya kan Nabi hendak datang, iyakah tuh Nabi? Ya. Oh lain. Iyakah tuh Nabi? Lain. Iyakah tuh Nabi? Iya, jadi itu berdua. Nabi Muhammad lawan Sayyidina Abu Bakar. Ya siap-siap, terbangnya mana? Mikrofonnya mana? Sound system. Oh ibarat kita di sini. Ya Allah, siap tuh sudah. Ada sambut. Jangan kita di sini bahadrah, senoman. Anak-anaknya tuh senoman. Dalil. Akhir mencari dalil aja tegawi kada mau. Kadolong kita menyangit kita. Emang gerigitan bener ya. Iya. Coba pandirakan dulu jujur ya Allah. Tuh bapak jar maulid berdirian nang itu jar mau bener. Tunggal bang berduduk situ. Orang yang memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum inya berdiri bersalawat, inya hendak berdiri, sebelum inya berdiri diampuni diampuni Allah subhanahu wa ta'ala dosanya sebelum inya berdiri. Ayo, ketika inya berdiri bersalawat, inya hendak duduk, sebelum inya duduk diampuni Allah dosanya sebelum inya berduduk. Nyamannya nangka itu. Jadi berdirian yang nyata nang kedua batas panat, ini batas panat sudah. Bujuran ya Allah, batas panat sudah. Apa ada kita nih? Orang bahari nama itu juga ya Allah bagi minyak harum. Bahkan orang dahulu ketika asrakalnya Nabi salam alaika, membayangkan seakan-akan Rasulullah hadir mulai lawang. Datang sidin mulai lawang masuk tak mahaya lakam kok Rasulullah datang. Saya acil datang ada lain enggak. Oh ya pulang sampai sini berdiri sampai ke sini, wah duduk di higa seorang, masya Allah Rasulullah hadir, turang bahari tak. Allah bagusnya memang kayak itu nyamannya sudah berdiri batas panat gua sudah salah 5 menit kita bisa RN ya Nabi salam alaika. Rasulullah hadir tentunya sudah. Ternyata tadi batis panat menghakon berdiri aja berduduk pian ada bapak dia berduduk menghakon sopan ya Allah. Ini membahas itu mengalihnya insyaallah lah. Nah apa aja buyang-buyang asrakal kayak orang apa lagi kan kita bergoyang ulur aja kita bukanya berarti dalil situ. Marhaban ya nur aini marhaban ya Allah bergoyang awak kita tolak alam tujuan ya kan bergoyang itu apa aja ada dalilnya. Bergoyang itu tanda hati kita keasikan mendengar syair, kerinduan dengan yang disyairkan, lalu awak diumpat keasikan. Takon ini orang bedangdut tuh orang bedangdut tuh jadi berjoget karena masuk ke hati. Nah kita bersyair, syair masuk ke hati, maka tukang syairnya bagus, pulang tukang terbangnya bagus, pulang
ya kah, nang menyahut bagus, pulang jamaahnya menyahut bagus, makinnya ya hatina, masya Allah ya sedih. Baru keasikan orang bedang aja kawanya bujukin kita ada kawalah sopan kita supaya asik memuji Nabi ya. Kalau buku yang biar sedikit jangan bima itu menggelek namanya itu menggelek. Ini kasihan kawan hingga hangkok-hangkok. Allahu Akbar ya. Kalau keasikan takutnya orang di mana nang diskotek nang anggok tarik ses oh kawal aja sih Den ya. Kalau kita memuji Nabi kada kawal asik rugi kita ya. Kalau rugi sama benasyid minta juga kalau pang kita benasyid kena di sini nah aku juga kita benasyid Allahu ini keasikan awak kita nih berzikir juga sebagaimana hati kita berzikir Allahu wah ya kan untuk berzikir cuman berdiri ini dikira-kira jopang benasyid berdiri lihat di rumahnya kalau hendak rubuh jangan berdirian kita benasyid berduduk aja la berzikir bapak berzikir berjugit-jugit kada berjugit lil asyik kok fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Bahkan sahabat itu ketika berzikir seakan-akan melihat dahan pohon ranting bergoyang. Nah berarti kayak kita juga sahabat dari asal jangan begelek ya tadi asal jangan begelek insyaallah lah raminya. Jadi benasyid tuh berzikir juga, memuji Nabi juga, salawat, memuji Nabi juga. Lalu dudukan kita bersalawat sallallahu alaihi Muhammad, diampuni dosa. Nyamannya maulid Nabi diampuni dosa. Dan pahamnya Allah. Nah, nyata bukan kita ini dulu di sini insyaallah kada ada bang nang kata ketujuh lawan maulid ketujuh berarti di sini ulunnya memadahi orang nang alam gaib saya juga ya Allah biar aja situnya dan kita kata tujuh maulidan sudah nah panat pang diri duduk nah jadi intinya kita hendak memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madhus syuyukh bin a'zamin qurbat. Memuji guru adalah jalan yang paling parah menuju lawan Allah. Ini lawan guru, apalagi memuji Rasulullah maginya a'zamul a'zam, afdalul afdal, aqrabul aqrab. Mudahan kita ketujuh memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biar kada apa-apa kita di maulidan tuh biar kada apa-apa, berdiam, duduk, santai, benyahot kada bisa juga, sairnya ngalih-ngalih misalnya. Bawa sidin guring dapat juga. Pokoknya siapa nang hadir guring kah? Kayak apa kah? Bapak guru tadi ceramah apa jarang bini betakon di rumah. Pokoknya tentang kebaikan ya. Hanya guring kita pun jelaskan ya kah? Jelas kata, jelas juru sudah insyaallah ya Allah. Wan pemaulidan lah ambil berakatnya aja harus ambil duitnya kita ambil berakatnya karena hubungan dia ini insyaallah pinandu lawan berakat tuh pinandu bujur lawan berakat sudah. Piring guru desa dihanggusnya guru belum tuntung makan lagi hanggusnya minta berakat pian guru aja. Pokoknya kita bilangnya di dalam rombongan biar kada bisa apa-apa rombongan maulid masuk ya menerbang kada bisa menyair kada bisa menyahut kada bisa nang harap napa makan gencang tapi tetap marahnya rombongan maulid. Nah mudah-mudahan kita sama itu dianggap rombongan orang yang cinta dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Almar'u ma'aman ahab. Mudahan kita kada keluar di bulan maulid ini kecuali kita bertemu dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita di dalam bulan maulid ini makin bertambah-tambah ma'rifat kita dengan kehebatan dan keagungan Rasulullah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan
kada keluar bulan Maulid ini kecuali bertambah-tambah nur cahayanya Rasulullah nampak di depan mata kita, di hati kita, dan di pikiran kita. Bahkan tiada yang nampak kecuali nurnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya kita mau memuji Rasulullah, kada habis cinta, kada habis kita mengesahkan kehebatan Rasulullah. Cinta kada sanggup menulis saking hebatnya kehebatan Rasulullah. Mudahan kita selalu memuji-muji Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Nah, dikasih ini aja kita pengumuman tadi ya kah, Maulid bawa aja tuh siapa nang anak empat insyaallah ya kah ditampung aja berataan barakat Maulid Rasulullah. Nang ano akan ading-ading nang tuha bawa aja siapa anak pian bawa, dan bawa aja apa nang anak pian bawa barakat Maulid Nabi ini insyaallah barakah berataan. Mudahan hidup beriman mati membawa iman husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat sambunganna kena dan ia nukil daripada setengah arifin. Afdhalul dzikri fa'laman la ilaha illallah, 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 la ilaha الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أوصل وحدي وبلغ وتقبل طاب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات خصوصا إلى رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وأجدادنا وجداتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين وإلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر اللهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين واصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعلهم فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار واشتراء لهم من النار ونجاة لهم من النار وعتقا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب